Halo guys. Wah, suasananya bagus banget guys. Persawahannya juga luas guys. Guys, sekarang aku mau mencari mainan guys. Mainan berlumpur nih. Wow. Wah, ada ember. Yuk kita ambil embernya dan angkut mainannya ke dalam ember ini guys. Ayo guys, kita mencari. Kira-kira di mana ya? Wow, langsung nemu guys mainan berlumpurnya guys. Wadidaw, ini apa guys? Keren. Wow, apa ini guys? Ternyata banyak juga ya. Wah, udah dapet 3 nih. Oke guys, kita langsung cari nih. Wow, ada di atas pohon. Ini apa guys? Wah, keren. Nah, taruh ke dalam sini. Wah, ada lagi guys. Mantul. Bagus banget guys. Ayo kita cari lagi guys. Wow, ada lagi di sana. Apa ini ya? Wow, mantap. Wow. Wah nih, kayaknya hewan ya guys ya. Ayo guys, kita berburu lagi. Mana ya? Nggak ada. Wow, tuh ada guys, ada. Wow, mantul. Wow, ada lagi nih. Keren. Wah guys, berlumpur sangat. Berlumpur guys. Oke guys, kita berburu lagi guys. Kira-kira di mana ya? Wadidaw, ternyata ada lagi guys di atas batu. Berlumpur. Keren. Ayo guys, kita mencari lagi guys. Itu guys, sudah banyak belum? Wow. Ternyata ada 3 guys. Nanti kita bersihkan guys, biar kalian tahu ini apa ya. Apakah hewan, apakah benda apa ya guys ya. Wow, ada lagi. Mantul. Oh guys, sepertinya sudah tidak ada guys ini guys. Jadi sekarang mau dibersihkan guys. Dibersihkan guys. Kira-kira ada sungai nggak ya? Wah, ada sungai itu guys. Oh, hati-hati guys, akhirnya nanti kamu jatuh guys. Wow, tuh guys. Wow, mainannya guys banyak juga ya guys ya. Wadidaw. Banyak banget guys. Ayo guys, kita bersihkan. Wow, binatang dinosaurus guys. Wow, dinosaurus juga guys. Warna ungu dinosaurusnya. Apa ya guys ya? Wow, dinosaurus berwarna oranye. Wow, dinosaurus berwarna hitam. Apa ini ya? Wow, dinosaurus berwarna hijau guys. Mantul. Wow,
ada sapi guys berwarna putih. Apa ya ini? Wow, dinosaurus berwarna merah guys. Nanti kalian dimakan guys sama dinosaurus guys. Lihat ya. Ini apa guys? Wadidaw. Wow, ternyata kerbau. Apa ini ya? Wow, harimau guys. Bukan harimau ini guys. Ini adalah macan tutul guys. Wow. Ini apa guys? Wow, singa guys. Apa ya ini? Wow, dinosaurus berwarna hitam guys. Ada lagi tidak ya? Masih ada guys, tuh guys, lihat guys. Wow, apa ini ya? Berwarna hijau. Ternyata dinosaurus guys, berwarna hijau guys. Apa ini ya? Wow, ada jerapah guys. Apa ini? Wow, ternyata harimau guys, pemakan daging. Ada lagi tidak ya? Oh, masih ada guys. Apa ini ya? Wow, ternyata zebra guys. Wadidaw, keren. Apa ini ya? Guys. Ada anjing guys, menggonggong guys. Gitu guys. Wow, ternyata ini hewan terakhir guys. Hewan berlumpurnya kita bersihkan guys. Wow, adalah kerbau guys. Sudah tidak ada guys. Tidak ada guys. Yuk guys, kita bersihkan baknya guys, biar bersih guys. Wow, banyak juga ya guys ya mainannya guys. Wadidaw, mantul tuh guys. Banyak banget ya guys ya. Wah, ya sudah ya guys. Pencarian hewan berlumpurnya sudah selesai guys. Sampai jumpa ya guys ya. Dadah.